Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 30, 2025, tlawngka ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng in raltlan hrekkhat Champhai an thleng. Tidim peng hmun hnih ah ZMP nehnak an co. Paku ramṭhen ah ralhrang 35 an thianfai. Malaysia Myanmar rammi 9500 tlun an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng in raltlan hrekkhat Champhai an thleng. Chin ramkulh Falam peng sung tui December ni 28 sun ih hmunram nor ralhrang kawngsil pawl ruangah beunak hawl raltlan minung 89 hrawng cu India ram Mizoram kulh Champhai district Vaphai khuasung an thleng tiah Champhai thuthang cun December ni 29 zan lam ah an phuang. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan ahcun beunak hawl raltlan pawl cu zan ah Ṭio tiva an kan. Beunak hawl raltlan a tam sawn pawl hi Falam peng Kehai mual le a kiangkap ih mipi pawl an si. Sumhrang khua hi Falam khuapi le Hakha khuapi karlak lam deuh ih ummi a si ih Kehai mual le Sumhrang khua kiangkap ah hin Chin dothlengnak sualtu CNDF le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in Falam khuapi pantu ralhrang pawl an do. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bomthlaknak, drone thawn bomthlaknak pawl an fehpi ih mawhnak nei lo tualsung mipi umnak rori ah tumhrim rori in bom an thlak. A tlun ih tarlangmi beunak hawl raltlan pawl cun an innpi, an lehkuang, cicin thlaithlaknak, an vulhmi rannung pawl tanta in nauhak tamzet thawn anmai khua le ram an suahsan miarmau ruangah nauhak minung tamzet cun fimthiamnak le harhdamnak lam khalah midang vekin camvo an nei lo, tiin hmunram um thuthang cun an sim. Tidim peng hmun hnih ah ZMP in nehnak an co. Chin ramkulh Tidim khuapi sung December ni 28 sun ralhrang commission pawl ih an tuahmi party tinkim general hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Zomi National Party ZMP cun National Hluttaw FPTP vote hmunram le Pyithu Hluttaw FPTP vote hmunram ah siseh, Union Solidarity and Development Party, USDP hnakin an cak sawn tiah Chin World Media thuthang hrampi cun December ni 29 zan lam ah an sim. Chin ramkulh Tidim peng sung ih um Tidim khuapi le Khaikham khuapi sung ih an tuahmi party tinkim general hrilawknak a ṭhenkhatnak hrangah Tidim khuapi sung veng pali ah vote zung panga, Khaikham khuapi ah vote zung pakhat tiin an ret ih Zomi National Party, New Chin State Congress Party, Union Solidarity and Development Party, USDP le People Pioneer Party tiin ramkhel palai lawk pawl an zuam aw. Ramkulh Hluttaw palai lawk pawl ih vote an ngah dan tla cu Zomi National Party in U Pawng Za Lan in vote 1904 in nehnak a ngah ih Union Solidarity and Development Party, USDP in Doctor Khawng Ṭhet Khai in vote 1759, New Chin State Congress Party in Daw Wung Tuai Kim in vote 307 a ngah. National Hluttaw palai lawk pawl ih vote an ngah dan pawl Zomi National Party in U Pawng Lu Min Thang in vote 1779 in nehnak a ngah ih Union Solidarity and Development Party, USDP in Lian Za Khup in vote 1752, New Chin State Congress Party in U Khai Kham Man in vote 395 le People Pioneer Party in U A Kai in vote 39 a ngah. Cuvekin Pyithu Hluttaw hrang palai lawk pawl ih vote an ngah dan pawl tla cu Union Solidarity and Development Party, USDP in Salai Awng Pi in vote 1807 in nehnak a ngah ih Zomi National Party in U Deris Kamza Alim vote 1565, New Chin State Congress Party in U Zin Sin Piang vote 595 tiin a phunphun in vote an ngah. Chin ramkulh Tidim peng ramkulh Hluttaw palai lawk pawl an ngahmi vote, National Hluttaw palai lawk pawl an ngahmi vote le Pyithu Hluttaw hmunram hrang Zomi National Party le Union Solidarity and Development Party, USDP pawl ih vote dinhmun zoh tikah vote 100 kiangkap lawngin an neh aw. Chin ramkulh sung ih um pengpi pahnih lawng ih an tuahmi 2005 kum party tinkim general hrilawknak ih a phi theih suah a si hnu ah National Hluttaw palai a awtu hmunram thawn pehpar aw in Chin ramkhel thu ih minote pakhat a simi Salai Nge Pi cun National Hluttaw vote hmunram zate ah vote 6752 a ngah. USDP party in vote 4297, ZMP party in vote 1779, NCC party in vote 395 le PPP party in vote 381 tiin a phunphun in vote an ngah. Cuti a si ruangah a cang theimi cu bang awmi palai, National Hluttaw palai USDP in pathum le a tangmi vote pakhat hrangah pakhat kom pali an si thei. ZMP in pakhat le a tangmi hrangah vote pakhat kom tikah pahnih ah a cang thei. Ramkulh Hluttaw ih bang aw palai hmunram thawn pehpar aw in Ramkulh Hluttaw vote hmunram 6806 a um ih USD party in vote 3828, ZMP party in vote 1904 le NCC party in vote 1073 tiin a phunphun in vote a um. Cuti a si tikah Pangaw palai aiawh ramkulh hluttaw USDP ah minung panga an si thei. ZNP ah minung pahnih le a tangmi vote hrangah pakhat kom in pali an si thei. NCC ah cun pakhat lawng a si thei, tiah Salai Nge Pi cun a zum hmang a sim. Chin ramkulh sungah a cang theimi ramkulh hluttaw thu thawn pehpar aw in Salai Nge Pi a zumdan a simmi ahcun ramkulh hluttaw ah FPTP thawn hriltlinmi palai minung pahnih, a bangmi palai minung pakua thawn ralhrang palai minung paruk an tel ding. Cutin ramkulh hluttaw ah palai minung 17 an um ding, tiah ramkhel party hotu minote pakhat a simi Salai Nge Pi cun a sim. Chin ramkulh sung 2025 kum party tinkim hrilawknak a phi zoh tikah vote nehtu in ziangkim a ngah timi vote hmunram ah USDP party cun hluttaw ah tohkham pahnih, National hluttaw ah tohkham pakhat le ramkulh hluttaw ah hmun khat siseh, ZNP party in National hluttaw ah tohkham pakhat le ramkulh hluttaw ah tohkham pakhat tin nehnak an ngah fingfing. Chin ramkulh sungah ralhrang commission pawl cun Hakha le Tidim khuapi lawngah party tinkim hrilawknak an tuah thei. Myanmar ram pumpi huap hrilawknak zoh tikah ralhrang council pawl ih dinmi USDP party pawl in hmun tinkim ah nehnak an ngah nain Chin ramkulh Tidim khuapi ahcun USDP pawl an sungsawn, tiah ramkhel thu ih zunzoinak tuahtu pawl cun an sim. Paku ramṭhen ah ralhrang 35 an thenfai. Paku ramṭhen Nattalin peng Kantong Sin khualam ih hmunram nor ralhrang pawl cu ṭangrual mipi ralkap pawl in rak bawhthup cian an rat do ih ralhrang minung pahnih an thi. Ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin thilri laksak ngahmi an neih thu Tayawati District Battalion 3801, Division 6, Engi Nong ih ṭuanvo neitu cun December ni 29 zan lamah a sim. Ṭangrual mipi ralkap pawl ih an sim dan vekin a liamcia December ni 27 zanlam nai 4 le minit 45 hrawngah Nattalin peng Kantong Sin khua panin hmunram nor ralhrang thazaang mipum 35 pawl cu kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in lamzin hmun pakhat ah kan rat do. A tlun ih hmunram nor ralhrang pawl kan rat domi ah ralhrang minung pahnih kan thenfai hnu ralhrang pawl cu hmailam feh nan thei nawn loin dung an sip thluh. Cuih hnu hmunram thenhlimnak kan tuah ih ralhrang pawl hnen sin uniform le raldonak hraihman poimawmi hrekkhat kan laksak ngah. Ralhrang thazaang 35 thawn Kantong Sin khualam panin hmunram nor Pipung Biusawṭhi khua ih ralhrang pawl thawn khal nai 1 sung dovawknak a suak. Dovawknak ih ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam ruangah ralhrang pawl cu dung an sip thluh sal. A tlun ih hmunram nor ralhrang kan rat domi ah ralhrang minung pahnih kan thenfai. Ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin uniform le raldonak hraihman poimawmi tete kan laksak ngah. A tlun ih ralhrang hmunram nor pawl rat donak ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Tayawati District Battalion 3801, Division 6, Engi Nong Sitcawng ih mipi ralkap pawl ṭangrual ih kan domi a si. Kannih mipi ralkap lam mithi le hriamhma ngah um lo ten dung kan sip thluh thei sal, tiah ṭangrual mipi ralkap lam cun an sim. Cuvekin Paku ramṭhen Yitasi peng, Makui ramṭhen Awnglam peng le Naypyidaw Tatkung peng ralhrang hmun khuarnak pawl cu ṭangrual mipi ralkap pawl in luhcil in an do ih ralhrang minung 33 an thi, tiah National Unity Government, NUG, Defense Ministry hmunpi cun December ni 29 zanlam ah thusuah an tuah. NUG Defense Ministry hmunpi pawl ih an sim dan ahcun a liamcia December ni 23 sun ah Yitasi peng, Sittawng tiva ral ih Sumaci khua le nitlaknak lam ih Khindan le khua, Dulan khua sungah ralhrang commission pawl cun vote thlaknak zung pawl an sak. A kiangkap ih tualsung mipi pawl cu ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak ah lo thei loin vote an thlakter. Dik lo tuk ih mipi pawl an hringhro ruangah Naypyidaw ralkap hmunpi thupeknak vekin battalion mipi ralkap pawl in luhcil in kan va do. A tlun ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak luhcil ih kan va domi ah ralhrang umhmun khuarnak hrekkhat kan laksak thei vekin dovawknak sungah ralhrang minung 10 pawl cu a hmun rori ah kan thenfai. Ralhrang lam hriamhma ngah an tam. Cuih tlunah dovawknak ruang ih hrantang mipi pawl khal kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in himdam zetin kan run suak thei. Cuvekin December ni 23 sun khalah Awnglam peng, Khalaya 71 battalion in suakmi ralhrang thazaang 20 hrawng cu Naypyidaw PDF le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in rak bawhthup cian kan rat do ih ralhrang council sung officer telin ralhrang minung 16 kan thenfai. December ni 26 sun khalah Naypyidaw, Tatkung peng, Tamphaya Kung vengkom, Techawng khuasung luhcilhtu ralhrang thazaang 20 tluk hrawng cu kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in rak bawhthup cian nasa takin kan rak do ih ralhrang minung pathum pawl cu a hmun ah kan thenfai tlunah ralhrang hriamhma ngah khal an tam. December ni 28 sun Yitasi peng, Awngchianta khuasung Pungki tlawng lam ih hmunram nor ralhrang pawl cu Kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin kan rak do ih ralhrang council sung minung pali an thi. Cuih tlunah December ni 27 sun Yitasi peng Sua khuapi ralhrang hmunkhuarnak Khalaya 19 Battalion cu 107 mm rocket pahnih thawn kan kap. Kannih rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl dinhmun in ralhrang thuneihnak kan hlonhlo thluh hlan lo, an hram tiang kan phong thluh hlan lo, kan neihmi hmuahhmuah thazaang suah khawm in a let tiang ralhrang dovawknak kan fehpi ding a si, tiin National Unity Government, NUG, Minister of Defence hmunpi lam cun an sim. Malaysia Myanmar rammi 9500 tlun an kai. Malaysia ram 2025 kum sungah Myanmar rammi minung 9789 telin Malaysia ram sungah dan lo ih lut ramdangmi minung 90000 tlun cu Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl in an kai, tiah Malaysia Immigration hmunpi lam cun thusuah an tuah. Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl cun ramdangmi ṭum 13678 cakfelnak an tuah ih cumi ah ramdangmi minung 2355343 an cakfel. Dan lo ih Malaysia ram luttu pawl an cak tikah UNHCR card neitu minung 5294 khal an tel. Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl in ramdangmi an kaihmi pawl tla cu Indonesia rammi minung 15385 in a tam bik an si ih, Bangladesh rammi minung 11105, Myanmar rammi minung 9789, Philippine rammi minung 4365, Pakistan rammi minung 24972 an kai. Cuih tlunah India rammi minung 1630, Thailand rammi minung 1494, China rammi minung 1038, Vietnam rammi minung 909, Nepal rammi minung 769 le ramdangmi khal an tel bet. Malaysia ram sung ih kaihkhih tongtu pawl cu Malaysia ram sung ih um theinak nei lo, visa kum cem zotu pawl le hnaṭuan ngah thei dingin dik lo zet ih visa hmangtu telin dan siannak um lo ih Malaysia ram sung ih ṭhawn awtu pawl an si, tiah Malaysia ram sung immigration hmunpi lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.